Siniu, mathabo Christmas. Matha siak mama. Ramai changi raleng. Changi khe, dechiu changi ralo chiubo makhiam su makha gasu, youth maidung khang paliu manang thiujiu, saraki puan haise karu su mibo-e. Chiujiu thainai katangboga paliuniu parilu khaijiu bamme. Sunnai takum kasangi gadi paliuniu chiujiu parilujiu, lukhang, lukhai lan sune. Paliutu mazang khaijiu bam raleng, mao panang sai madam khai raleng chiujiu chakhuang changi gu bampi chairman leng chiujiu Men Society gu secretary chiu tadan piutu madam khai bam chiu-e. Chiujiu paliuniu thainai katangga wahina palun wijiu kadin khaijiu kabam leng jengsu chun kuibo khatdi thank you si paopa khai-e. Chakhuang changi gu wangjiu paleng paleng dechiu changi khe chiulo kachiubo kadin kamjiu bam ta lakge. Christmas gu ladpui thiujiu agi-manaibo wangnapiu chiu khaijiu bamme. Agi-manaibo wangnapiu thainai niu karaibo makge. Aliu Christian thiu padjiu kating maidung khangra tingdi tingkhalam mi bamrabo-e. Wajiu agi-manaibo wangnapiu chiubo lamga tingkhai mi bam ta lakge. Agi-manaibo wangnapiu lungwang khaibo gu tu chunwijiu aliu Christmas changijiu bamme. Sichiu bamga kadihpiri raha, chama kadihpiri racham, ken maga, king maga, dede bamlo. California ga haise iniu kinglubo makge, iniu ngaolubo makge, kadihpiri gu chara chamme. California ga COVID-19 patient khatnia, tingkum 82 piu khat, tu, ja, tingkum COVID patient khatnia-e, tingkum 37 piu khangkhatnia, tingkum 82 piu khangkhat tu oxygen gu tank se phoilujiu khiu san mi chiu-e. Ethiopia ga charimai niu chamai khang atai tu kamshat mi chiu-e. India ga farmer chiujiu thinpiu ne, maidung farm law kasanbo tu suimakjiu, patungjiu, mathak silakjiu tuhoidi chiujiu bamme. Kadihpiri ga kasaibo racham, aliu khuga katang pamalan thiuma pariang tak makjiu bamme. Christmas wan wangjiu bamdi, chararet duan jengniu maidi lamra lockdown haise khai sansanjiu bamme. Tathe wangjiu kasiang mara bungijiudi bamme, saidi saijiu bamme. Nang, i, aliu kikhun ga, aliu diga, aliu ramga dechiu bamlo. Nakhuga agi-manaibo bamma? Wakhatniu nalung kam kabuak khaibo, kam tinggiu khaibo bamma? Wakhatniu nagu agi-manaibo se luthuon sinajiu bambo bamma? Sichiu bam nang sai dechiu bijilo, dekam bijilo. Agi-manaibo nakhuga akhuga bamde sai, sibo agi-manaibo se delam sulo. Agi-manaibo ha-e sai delam su tao ralo. Nang Jesu tu lukhaijiu agi-manaibo, agi-manaibo gu pawan se nakhuga bam khama? Nalung chariujiu, nalung chariubo wan-ga kakheng thiujiu, Jesu khuga paokhaibo gu agi-manaibo se maningtao bamma? Nthaibo Bible bamga Tingwang niu agi-manaibo pikhaibo racham se ngao-e. Isaiah padum 9 gu paren 1 ganiu 7 katang si kenkhai mide. Chiudi sibo ladkeng sira paren 6 gu kanambo ladkeng gasu lupad lijiu aliu makhiam cham raleng kamkhe. Chara cham gu padun sira haibo padun 9 khatdi sibo suanglam pachiubo si-e. Chiudi thainai gu ladbam leng thiujiura agi-manaibo wangnapiu kachiubo ladkeng sironna khoilujiu aliu makhiam cham raleng kamkhe. Rapiu kangkha kengkhe. Rapiu Tingwang, nang aliu leng lungwang khai bibotu aliu chunwijiu changijiu bamme. Changijiu kabamga tuhoi pakak khatnadi natu kahum cham raleng chiujiu wang bamboga, nagu masanbo charao gasu aliu makhiam cham sune, nangniu aliutu npao khai khelo. Amun gasu padbo ladkeng hina, lungchun gu makum hina, nangniu nakendi leng, nawangdi leng tingpiu khailo. Khrista zan singdi kheng-e. Amen. Agi-manaibo. Agi-manaibo chiubo ramba haise palam keng thiujiu aliu dinlubo-e. Palam khat ga ronna makge chiubo aliu si-e. Wakhara ngamlubo, da chari tingga, chari tanbo tingga, chari ngamlubo gasu, maksai thadao kengga aliu wakam tathuilubo gasu, chuncham lungchamjiu bambo gasu, mara thiuniu makjiu bambo gasu, chakhuan chara, chakhuan chara kahabotu, chiu maksai lungwi singkhiujiu bambo gasu, agi-manaibo chiu haise bamlubo-e. Khatdi sikumbo siniu aliu kadihpiri gu lunlungtu phuijiu aliu agi-manaibo kachiubo ladkeng haise thinpiu bamniu-e, khatdi thinpiujiu bamme. Chamriat kaguangboga agi-manaibo chiubo gu tathuibo lunlungse chabang chamga, chabang cham khatga Tingwang niu wahinatu damkhaibo gase ngao-e. Tingwang niu damkhaibo pakhiangnase wichang wi-e chiu-e. Siniu chabang cham khatgu samliu khat gase raokhai-e, Tingwang palung kim chang kim mide chiu-e. Sikumbo watse wahina damkhai lujiu, wijiu, agi-manaijiu kabambo gu watse Adam nai Eve niu kadinpiu makjiu ladliangbo gasu ha mide. Tuhoi katang sibo gu agi-manaibo gu pawatse aliu lungtao lan makhajiu bamme. Jesu tu malumai hina lengra kasanbo Jerusalem gase aliu wanglanra khatdi sibo ngao sibo gu agi-manaibo gu pawatse lungkhai lanra agunjiu aliu malumjiu bamme. Tingwang nai chamaina khatdi chamaina karai kakga agi-manaijiu lungraleng tadpadbo padum 20 gasu 23 gase tacheng-tajai pikhaijiu bamme. Hai hinaga gandam hinaniu pangiu duan sijiu lungra pikhaibo-e. Chiumaksai kabuak mira-e. Kabuak misai agi-manaibo chiusi ha mira-e. Kadihpiri gu agi-manaibo haise karai tingga gu lunlungga phuisai chawang nia kawi thiujiu chari thiu makbo gasu wangbo di bamme. Sigasu chawang khatniu chawang khattu chari ngambo gasudi agi-manaibo kachiu haise wang-e. Bible gu katikhaiga Jehovah Tingwang jao makjiura agi-manaibo chiubose silakge. Tingwang jao makjiura agi-manaibo kachiubo si ha-e. Palamra Tingwang haise agi-manaibo pao-e, khatdi pakhugasu agi-manaibo si wangbo-e. Pariak chakbo padum 6 gu paren 20 gu ladbamga Aaron niu thoikhaijiu, agi-manaibo pikhaibo thiu misulo chiuboga agi-manaibo haise Tingwang niu maluang khaibo gasu wangbo-e. Siniu kasamai lengra agi-manaibo si ha-e. Isaiah 48 gu 22 lad bamme. Chiudi Tingwang ladpiumai khuga agi-manaibo bamme, Tathoilui 119 gu paren 165 gu lad bamme. Chiudi translation ra phui kada khai khelo, ai Liangkhun ra poina tam mijan chiusune. Rapiu khuga, mangiu khaimai khuga, agi-manaibo se bamme. Chakhuan chara, mara thiuniubo, chiumaksai changla tanglabo, wajiu khat bamjiu bam tadi, Tingwang khuga mangiu khaijiu kabammai khuga ra agi-manaibo kachiubo si bamme. Agi-manaibo haboga, agi-manaibo bamme, chiu dinmaitu phaimiu kakungdungniu kasan khai-e, rukhai-e. Haisi Isaiah 6 gu 14, 8 gu 11 chiubo ga si phuisai ngaosune. Israel mai wangdungniu katinpiu makjiu chawang kakimai khuga khatdi paliugu pumtan ga, paliugu ningting ga mangiu khaibo gasu Israel mai khuga, Israel kadihga kabuakbo se wangsan khailan lanbo di padmi-e. Sichiu bamga, haiga tuhoi ken pakhai kamibo paren 4, 5 ga sidi phuibo sui-e, chiu para thiujiu. Paren 5 ga se kenke, chari thiuboga riphenmainiu sunglubo maniadung khatdi tajai kalui khai mibo paliu phaini pakhiangnase raokhaibo kumjiu ken lakge, pazai tamga ken mine, tajai paliu phaini pakhiangnase kasing thiujiu matiak mirabo-e. Haise chari loi khaibo gu madan se haiga rampa se ngao pakhaijiu bamme. Chiu haichiujiu kabambo gu lunlungga, phaimiu kakung Isaiah niu agi-manaibo wangnapiu lungwang rabo cham din masuang khaibo-e. Chamre kawangboga aliu phuisai tathiu chari racham maliang-e. Kalu dinmibo kumjiu, agi-manaibo kachiu haise, chawang nia kawi thiubo, chiumaksai chawang khatniu chawang khattu chari ngambo gasu wangjiu lungbam mibo-e. Chiujiu tuhoira, sibo kumbo chari se bamra lakde, chiubo se tuhoi phaimiu kakung hainiu din masuang khaijiu bamme. Degasulo, agi-manaibo piu Jesu Khrista lungwang khaibo gasu. Sichiujiu, Jesu Khrista lungwang khaibo gasu, agi-manaibo wangdi se lepad khailanjiu bamme. Lepad khailanjiu chiubo-e. Sisitu malumjiu, khatdi agunjiu aliu tadjiu bamme, lungjiu bamme. Kanambo naisu tathuibo agi-manaibo se aliu ngaosune. Chiudi phuikhang gadi ngaosune. Tuhoi aliu makum bamkhe. Chiusai Khrista lungwang khailu sai, dekamjiu aliu khuga, aliu diga, kadihpiriga agi-manaibo dao makhajiulo. Chakhuan chara niu pamalan thiu makhajiulo. Maning bamkhe. Chamriat kasanboga agi-manaibo chiubo lad haise karaibo John ga ronna hai. Kaky gara bam kamme, tathiu chari maksai, chakhuan chara habotu pabam kasia gara raokhai-e, chiudi kakeng gara Tingwang khugasu wangbo, juringbo lutao lubo, khatdi khat khat kaga kawi thiubotu dinbo-e. Lungniu raobo kawicham ga, padum 2 gu paren 14 ga, Jesu tu agi-manaibo phungwang khaipao chiujiu raokhai-e, khatdi 1 gu 7-9 ga, maidungtu agi-manaibo npuiga jukhaipao chiujiu Jesu tu raokhai-e. Agi-manaibo haise juringbo leng lukhai-e, juringbo nai agi-manaibo haise tad aruangbo-e. Haibo chamriat kasan gu katikhaiga, juringbo haisai agi-manaibo si dao lakge. Chiudi Jerusalem, Jehudi maidung khang Jerusalem agi-manaibo namdi chiu-e. Haisiniu agi-manaibo wangnapiu haisitu sikhai lukhai lu makge. Chiuboga paliu khuga agi-manaibo si ha-e. Kahumra wangboga kawi thiulujiu wanglo chiu-e. Agi-manaijiu Jesu khuga wanglo chiubo-e. Khatdi agi-manaibo champao ron khaira khommaidung khangtu katikhai-e. Chiudi Tingwang gu juringbo lutaomai ronna agi-manaibose daolu-e. Juringbo lutao makmaidung khugara ladjan bamga puiwang khai-e. Paliu khuga agi-manaibose daolu makge. Paul niu pagu chamleng raobo hinaga agi-manai bamlo chiujiu raokhai tan khaine. Paphibang gama, kaloibo gama, chiu maksai paphibang nai kaloibo gama chiujiu raokhai tan tanne. Sigasu suicide, suicide mai hina nai agi-manaijiu lunglo chiujiu Rommai 12 gu 18 ga raokhai-e. Malummai thiujiu, aliu Christian mai thiujiu, aliu Christmas changi bambo mai thiujiu, agi-manaibo leng aliu karam ra-e, agi-manaibo phiu ra-e. Aliutu mikrejiu bammai naidi aliu agi-manaijiu lungra karam ra-e. Haise Bible gu katikhai-e, namikremaitu chalungsalo kachiubo haise. Wangnapiu. Agi-manaibo wangnapiu. Wangnapiu, chawangnapiu. Nangniu kungbo nanahpiu, maksai nanahpiutu, chawangnapiu, chawangnapui chiuboga kamao ha-e. Ai kungdi kungjiujiu, naliu chiujiu kubam ta lakge chiubo lukhai-e. Pangam, pumtan thinmai tudi, wangnapiu, chiu maksai chawang, chawang kadihmai, chiujiudi kubo sui-e. Kadihpiri gu pumtan thinbo Satan tudi, wangnapiu, chawangnapiu, chiujiudi ku-e. Chiudi haiga thinbambo ladkeng haisira Jesu Khrista tu-e. Haibo zanku haise lungwang rabo, wasa manuk khai mibo Messiah ngena leng pikhai mibo-e. Agi-manaibo wangnapiu chiubo zan haisiniu Messiah niu lurabo pabam khatdi pabam chiuboga pagu position se khatdi agi-manaijiu mawang rabose maolan jat lakge kachiubo si lenkhai-e. Haibo zanthen khatdi pangam kamse dinkhai masuang mibo-e. Haibo wangnapiu haise ngena thiubamdi, pa haise chawangdi thiubo-e. Chawang chiubo haise delo chiubodi aliu maningtao lengkhe. Israel mainiu Samuel khuga chawang pikhailo, aliu Israel maidung khangtu, maidung kumjiu mawangra chawang pikhailo chiu khengboga Samuel niu dechiu kengkak milo. Chiubose, karaibo Samuel padun 8 gu paren 11 ganiu 17 gase ngao-e. Chawang khat bamme sai, chamai kaky hinara chawang hangga bamra-e. Chawang niu mawangbo kadin piujiu lungra-e. Pawangpiuniu dinra chiudi, pawangpiuniu dirabo ma, maksai pamainiu diralo chiubo si haiga makum raleng bamme. Chawang niu jupao khat thiujiu bam miboga, kakimai hinara chawang hangga bamra-e khatdi bam mibo-e. Chawang luni-e, jupao luni-e, chiudi chawang hangga, jupao hangga bam lakge chiusai simo. Chiusai haiga wangnapiu, chawang napiu chiuboga, chawang napiu gu papiu se, papiu chawang se Tingwang-e chiubo aliu si-e. Agi-manaibo delamlo. Agi-manaibo piu lungwang khaijiu bamme, chiudi agi-manaibo delamlo. Bible bam nia, i phuiling khai nibo sai, Matthew padum 2 gu paren 16 ganiu 18 chiu phuikhang gase ngao-e, Jesu Khrista lungwang khaiboga dechiu milo. Tingwang lamsu wangmai siniu patu suan mide chiubo Herod niu silujiu palung pom champom mide. Siniu Bethlehem ga khatdi sibo wanjeng ga lungbo ngena hina takum nia tamibo khatdi sibo hanglam bambo npiu mana hinatu kamshat mira paniu chamtan pikhaide. Haise Tingwang lamsu wangbo maidung khugasu paliuniu chagan situ ngaolubo tingse paniu silubo saisuijiu kambo-e kariu chania. Haichiujiu phaimiu kakung Jeremiah niu din mibose wangtang raleng-e kariu tachat. Ramah gasu chakhuan khat chiu-e, kaphuijiu bambo khuan-e. Rachel niu panahmaidung jengniu kap bamme, patu hiamlamdi pachun kiuta mide, palamra paliu sai mide. Jesu Khrista lungwangbo naisia, Jesu Khrista lungwangbo wansia, raithubo Christmas gasidi haibo agi-manaibose sibo Israel kadihga bamniu makge. Chawang niu ngena dungtu kamshatjiu bamniu-e. Matthew niu raobo kawicham sibo duanga phuikhangjiu padum 10 gu paren 34 ganiu chiu phuikhang sai, Iniu kadihpiriga agi-manaibo phungwangbo-e chiujiu maning mitulo chiu-e. Makge, Iniu agi-manaibo makjiu apangheng phungwangbo-e chiu-e. Siga degu paralo kikhun maniu, kikhun ga atungbo chiubo si bamme, raokhaijiu bamme. Dechiu bijiulo. Agi-manaibo wangnapiu lungwang khaijiu dechiubo ji haiga agi-manaibo hangjiulo. Ji agi-manaibo wangnapiu lungwang khaijiu pagu kawicham pao ronkhaijiu bamga dechiujiu kikhunmai khatniu khattu atung rabo-e chiujiu paniu katikhaijiu bamjiulo. Jesu niu pikhaibo juringbo lukhai makjiu, Jesu hai atu mawang pao-e chiubo lukhai maksai agi-manaibo bam lakge. Jesu haise chawang-e chiusai patu lukhai makmaidung sira patu marengmaidung-e. Chiusai patu lukhai makmaidung khuga agi-manaibo si bam lakge. Dekam mijiu chawang tu atung mijiu chiubo si-e. Agi-manaibo chiubo haise, agi-manaibo wangnapiu tu awangpiu-e, atu rankhaipiu-e, chiu lukhaibo gasu wangbo-e. Sichiu lukhai makge sai agi-manaibo si ha-e, wang lakge. Kanambo ladbam chiujiu, tuhoi kengga aliu palungbo lunlung gadi chawang chiumak, chiu kumak bamliudi, jupao leng pazai katam tamga kada khaijiu bamme. Thaidao aliu chawang kadabo wan election wangjiu bamme. Chiudi thaidao kengga jupao hangga bamni makjiu, jupao gu jupao thiuni-e. Haise din ramba bamjiu sunu, para thiubo aliu gu malung gu hiuna gu ringting leng di-e. Akhuga, nakhuga agi-manaibo ha-e sai, agi-manaibo wangnapiutu lukhai makhabo gasu-e, chiuboga tanjiu ma. Pamai, patu malum mamai-e, patu kahum mamai-e, Christian mai-e, chiujiu, pamai thiujiu thiujiu, pabam leng pikhai makbo, patu kahum rabo wan leng habo, pahangga bamni makjiu akheng thiubo di habo makge. Aliu ringtingga Jesu nagu chawang thiujiu pahangga bamni makbo, maksai pakhuga pingut khai ngam makbo lunlung khai ridi kasia bam kha ma. John niu raobo kawicham padum 14 gu 27 ga, Jesu niu agu agi-manaibo pikhaibo-e chiu-e. Jesu gu agi-manaibo haise kadihpiri gu agi-manaibo si makge. Pagu agi-manaibo sira tamsinbo-e. Kadihpiri niu pikhaibo agi-manaibo sira, tuhoi kadihpiriga lung amanbo, lungwi singkiubo, tanhubo, Mali maliangjiu lungbo si-e, pumjai wijiu kalungbo si-e. Chiudi Jesu khugasu wangbo agi-manaibo sira sisi makge. Tingwang khugasu wangbo agi-manaibo lunlungse Isaiah 11 gu paren 6 ganiu 9 kengkhang sai ngao-e. Khatdi Madukhaibo 21 gu paren 1 ganiu 4 gase ngao-e. Haise tathui khaira Jesu tu malumjiu aliu agun bambo-e. Christmas haise Khrista se ara wang-e, awangpiu-e, atu rankhai piu-e, atu juringkhai piu-e, chalu khaijiu, pa lungwangbo tu chunwijiu changi bambo-e kachiubo si aliu maningtao lan khe. Wahinaga paniu narapiu thiujiu, khatdi nang pamai thiujiu wahina Jesu khuga pingut khaijiu lungbam ma? Wakhatra pakhuga aliu pingut khai ngam lakbo bam kha ma? Degu niu nagu agi-manaibo situ luthon khaijiu bamlo? Nagu agi-manaibo situ deniu lu taliang sinajiu bamlo? Nang I Christian thiu mibo-e chiujiu lukhaijiu bam tadi, charaky tadjiu bam tadi, Christmas thiujiu bam tadi, Good Friday, Easter manitjiu bamdi, dejengniu aliu khuga agi-manai ngam lakjiu bam khalo? Mara thiuniubo, changlak tanglakbo, maksai nakiningmai, nasingnamai, kikhunmai, chiu maksai chakam dao makbo, chiu maksai election di wanglan kine, election niu ma, chiu maksai namaning mainiu nakhulam palungchun marikhai makjiu ma para thiujiu khang aliu maidung kang-e. Nda tad kamibo ringting niu natu bangjiu di bam kha ma? Nda pad kamibo tu mangai ngam lakjiu midui luangsao makjiu di bam kha ma? Hai hinaga Jesu Khrista niu mawangjiu bambo-e chiubo nang lukhai bam ma? Jesu Khrista se nawangpiu-e sai, Jesu Khrista se narawang-e sai, hai hinaga, wa hinaga narawang thiu bam ma, nagu chawang thiu bam ma? Pa chawang thiujiu nang pamai thiu bam ma, nang pahang ga lung bam ma? Chiusai, agi-manaibo delam khai milo? Jesu se hai hinaga narapiu mak ma? Chiu makjiu, kasiaga Jesu niu narapiu, kasiaga ra nangniu rapiu thiu, chiu bam ma? Pakhiangnaga Jesu Khrista tu narapiu thiukhai lulaksai, Khrista se narapiu thiu makhabo-e. Pachangjiu nang patu malumkhai makhabo-e. Wagajiu aliu ringting khatdi aliu lunlung pakhiangnaga Jesu khuga pingut khai ngam lakbo bamsai, detu khon bamjiulo? Saokhuga nagu chariubo, nagu tanglak changlakbo paokhai raleng khon bam khajiulo? Kadihpiri gu agi-manaibo-e chiubo hinara halan wang mi-e. Lungwi singkhiubo gasu wangbo chunwan sise halan wang mi-e. Pumjai wijiu pakak khat tanhu khaibo gasu tankhaibo gu paguat sira halan wang mi-e. Pumjai wijiu tiu kani tiu, sak kani sak khaibo, tad kani tad khai kalubo hina sira halan wang mi-e. Chiudi aliu khuga kakimbo daora sichiusai, sise bamsai chiubo pamalan thiu makge. Kadihga agi-manaibo phiu bamdi dao makge, Jesu makjiu chiujiu hiuna khomluiga aliu thiu-e. Jesu haise aliu gu agi-manaibo-e chiubo aliu Ephesamai gu ladbam padum 2 paren 14 ga phui mide. Pagu agi-manaibo wangdi sira tingtheng leng-e. Chiubo Isaiah 9 gu paren 7 se ngao-e. Takum machang Christmas wangjiu bamme. Christmas ndelo chiubo sikam mibo-e. Christmas ramba dinlan ra pageng ha-e. Takum machang Christmas wangjiu aliugu malum gu lulung makum kaloijiu, idi, nangdi, aliu ringting Tingwang khuga pingut katin khaira pajat kawibo pikhai lan bambo-e. Nthai Christmas ngijiu pakhuga aliu ringting pingut katin khai lan lukhe. Sichiujiu pagu agi-manaibo se pachangjiu nakhuga wangkhaibo thiulo. Masanbo ladkeng gasu din chari padboga chiukhai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiulo. Christmas wangjiu, chakhuan chara niu phuijiu bambo wan-ga, chara re niu phuijiu kabambo wan-ga, dechiu changi ralo kachiubo si kating maidung khang tao taruangjiu makhiam pad silakjiu ting kathengkha wang mibo-e. Chiujiu hapta nikang nia suang siaknia chiu takhe chiubo se makhiam padbo-e. Chiujiu bam tadi aliu ngaola suma, di aliu changi haise pawat pala suma chiubo si manangjiu bamniu-e. Chiudi thainai aliu maduibo wan-ga, tu kahumbo wan-ga wang ngaojiu wangkhaijiu kabam leng jengsu, chara tu dijiu thonne, khatdi naliu tudi achun kuibo thank you di pao pakhai-e. Aliu yo, dekamjiu paleng paleng mathing si makjiu ralo, mathing si chiudi bamme. Chiujiu mathing si-e chiujiu aliu pingjiu pak midu khe, pakak khatna tudi thao cham khe chiujiu, chabon maidung kam niu kadin khaijiu bambo chakhuang se, aliu chawan niang wanchak sum kiu tasai wanchak khailujiu tingben bamga chiujiu aliu peng cham lan leng di kam khe. Yo, ku kanangbo daolakjiubo bam sai, simakde, chiu maksai, chiu mai hina di pakak khatna tudi mathang cham khe kachiubo si di kengkhai-e. Mai hinatu, thao Christmas.